Ден буьйсий декъала дойла массо а бусалба стеган. Дуккха наха хаттарш динера соьга кху диношкахь, кху ингалс махкахь, и ковид-19 вирус бахьанехь делла долу адам дӀа муха долу аша бусалба динехь бохуш. Таханлерчу дийнахь, 4-чу апрелехь, кху ингалс махкахь и вирус бахьанехь велла бусалба стаг дӀаваллар хьашт муха ду аьлла вистхила лаьара суна. Амма цу тӀе валале, цхьа ши дош, кху пачхьалкхехь мел бусалба нах бу олуш вистхир вара со. Кху ингалс махкахь уггар даьржина дин керстанехан дин ду. Амма керстанах дӀабевлча, уггар дукха бусалба нах бу кху пачхьалкхехь. 3 миллион, ах миллион ца кхоччуш бу уьш. Кху тӀаьххьалерчу 35 шарахь кху ингалс махкахь керста дин лело нехан терахь дуккха лахделла, амма бусалба нах алсамбевлла. Масала, бусалба нехан терахь диъазза алсамдаьлла кху тӀаьххьалерчу 35 шарахь. Бусалба нах хӀинца 3 миллион, ах миллион ца кхоччуш бу. Вайна ма-хаъара, бусалба нехан валар, и дӀакхелхина адам дӀадоллар, цуьнан доӀал кхачам болуш и бусалба динехь и дӀадерзор, цу кӀоргера маьӀна до вай веллачунна а, дийна бисинчарна а. ХӀара пандеми йолаеллачу хенахь, кхуза Ӏедало мелла а сиха бакъо еллера, и ун дӀаса а ца даржийта, адамаш муьлхха динехь балахь а царна кремаци ян еза аьлла. И бохург ду, адамаш даго мегаш ду аьлла. И вайна хаза ма-хезнехь, кху пачхьалкхера бусалба нах, массо а специалисташ, белхалой арабевлира, куьйгаш текъош, интернет чухула информаци дӀаса а яржош, Ӏедале кхойкхуш, тхан бусалба нах тхан динехь дӀабохкийтахьара, бага ма бахьара аша аьлла. Цаьрга кехаташ тӀехь, тхан кхайкхам тӀехь вай бусалба нах кхуза аьлларг хӀун дара, адам лаьттах доллар, иза тхан бусалба нехан юкъара декхар ду, цу кепара тхан сий, ларам а ларбан безар ду шу, тхан сий, тхан дин тӀе ма кхийда аьлла. Цул тӀаьхьа кхузара бусалба имамаш, бусалба Ӏилманчаш, и бусалба нах беллачу уьш дӀабухкуш болу, юкъа лелаш болу кхин сервисаш, Ӏедал белхалошций, могушаллин эксперташций вовшах а кхетта, церан цхьа барт хилира. Уггар хьалха ала мегар ду, цхьа Делан къинхетам хилла, иза барто бусалба нах бусалба динехь дӀабохкийтар бу аьлла сацам бира. Амма чӀогӀа ларъян езаш цхьацца агӀонаш ю билгалъяьхна. Таханлерчу дийнахь кху ингалс махкахь бусалба стаг и вирус бахьанехь веллачу дуьххьарлерниг, и вирус бахьанехь делла адаман тезетахь маца адам хила мегар ду, и вирус бахьанехь делла адам лийчочу хенахь хӀун процедура ю, и вирус бахьана долуш делла долу адам дӀадолларх лаьцна доцца эр ду ас. Кху ингалс махкахь уггар жимах волу пациент ву дӀакхелхина бусалба хӀусамашкара. И дӀаволуш цуьнан даьккхина сурт ду хӀара. Исмаил Мухьаммад Абдул-Вахьаб хилла цуьнан цӀе. 13 шо хан йолуш кӀант хилла иза. ДӀадаханчу оршот дийнахь дӀакхелхина иза. ХӀинца ас хӀун эр ду, и вирус бахьанехь делла адаман тезетахь маца адам хила мегар ду. Кху пачхьалкхехь бина барт бу, уггар дукха ялх адам, дукхахьолахь диъ адам, пхиъ я ялх адам хуьлу уьш. Кхин а цу цӀено чохь дӀакхелхина адам Ӏаш хилла, цӀено чохь берш хила мегар ду и дакъа долчу кертахь. И къастийна долу ялх адам кхаа критерица нийса хила беза церан. Масала, дуьххьарлерниг, бусалба динехь адам дӀадуллуш долу бусалба дин хууш хила беза уьш. ШолгӀаниг, уьш персональный ларлуш волу хӀуманаш муха лело еза Ӏамийна хила беза. Уьш хӀун ю? Юьхьа тӀе юллуш йолу маска, бӀаьрга тӀе духкуш долу куьзганаш, дегӀа тӀе юллуш йолу бедар ю. КхоалгӀаниг, и нах и ун дӀаса доржуьйтур доцуш ларлур болуш нах бу аьлла, магийна нах хила безаш бу уьш. И кхо пункт ю цигахь ларъеш. ШолгӀаниг, и вирус бахьанехь делла адам лийчор процедура. Къаьсттина, и ковид-19 аьлла йолу вирус бахьанехь белла нах лийчош билгалъяьккхина меттиг хила еза кхузахь, кху махкахь. Амма кхечу бахьанаца белла болу бусалба нах лийчо магийна дац оцу билгалъяьккхинчу меттехь. Диъ, пхиъ я ялх адам дакъа лийчош ду. ТӀаккха шаьш даима лийчадар до цара иза. ТӀаккха кхин цхьаъ хийцам боцуша, цунна тӀе марчо хьарчадо цара. И дакъа лийчош болчарна тӀехь йолу и специально ларлуш волу хӀуманаш хуьлу, и куьзганаш, аса аьлла йолу маски, и тӀеюхуш йолу бедар. И хӀуманаш цхьа Ӏузий бен лело мегаш яц. ТӀаккха и дакъа кхузахь тӀоьрмиг чу дуьллу. И тӀоьрмиг дӀаолу, зӀе йолуш тӀоьрмиг балахь, зӀеанца, зӀе яцахь, кхечу агӀор. ТӀаккха и тӀоьрмиг кхин дӀабаста ца магийна кхара кхузахь. ХӀинца тӀаьхьарниг и вирус бахьанехь делла адам дӀадолар. ХӀара иза кӀанта дӀаволуш цигахь хилларг, хӀокхеран бина барт иштта хила дезаш ду аьлла, ген-генахь а болуш вовший. ХӀинца хӀокхахь журналисташ дӀа а ца бо, жимма алсам бу уьш, уггар дукха ялх бен хила магийна дац цигахь. ХӀинца иза адамаша уггар дукха ялх адам и дакъа кешнашка дӀахьо. Кху Ингалс-махкахь хӀара ун дӀадоладеллачу хенахь кху пачхьалкхехь бусалба дин лелочара магош дара марчонца дакъа каш чу делла. Амма хӀинца и тӀоьрмигца каш чу дилла деза аьлла, тхан дакъа дӀадолучу хенахь иштта сатам бу кхеран бина. ХӀинца и стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа тӀаккха а ларлуш хила беза аьлла, агӀо ю и цуьнан. И стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа стаг воьлла хӀусам шиъ-кхоъ кӀира тӀе кхаччалца цхьа а адам цаьрга ма гӀо аьлла бина сацам бу. Цундела и агӀонаш ю кхузахь ларъеш еш. Уьш лар ца яхь, цара юханехьа шаьш хилла долу даго деза аьлла, и дакъа даго деза аьлла, и меттахдоккхур ду, цундела цара и ца даккхийта, массо а и агӀо ларъян гӀерташ ву. ХӀинца доцца дийцича, кхузахь бусалба динехь нехан адам дӀакхелхича, и вирус бахьанехь уггар дукха ялх адам бен тезетахь хила мегаш дац, уггар дукха ялх адам бен дакъа дӀадолуш хила мегаш дац, цхьацца агӀонаш ю цигахь ларъян еш. И адам дӀадоьллинчул тӀаьхьа ши кӀира тӀе, кхо кӀира кхаччалц цхьа а стаг иза керта ваха мегаш дац, и дӀакхелхина стеган гергара нах паргӀат биц безаш бу шайн тезет, шайн кадам бан, кху Ингалс-махкахь долчу таханлерчу Ӏедалца 4-чу апрелехь. ХӀокху меттехь эшахь, ас дийцинчух лаьцна информаци, хӀокхеран Ӏедал, бакъонаш, бусалба стаг веллачу хенахь лелош долу хӀуманаш ду. Шуна ладогӀарна массарна Дела реза хила, Дала мукъалахь вайн массарна диканиг хир ду. Марша Ӏойла.